Paukshada Yumpam Oiba Maroiba Pau Kharab de Taujari. War on drugs Kimakada Hosuk Powder case listing Amagasong Kurmatoila Kre. Mio Lising Amagas at Kutramanga Pavangam Kre. CM. Besnopor District Lega Kiri Rehabilitation Center Masamkale. Drug Thingbda My Paknaba local club singda. Lega Nupa Lising Taramanga Taramanga Kimateng Piragani. Lega Kasina Kumza Lising Ani Taraka April Chachat Amadega Hodoki War on drugs Kimakada. Hosuk Papa case listing Amagasong Kurmatoila Kre. New Lising Amagas at Kuntramanga Fabangam Kre and Manipur Minister and Pirana Pangdokre. Ngasi June Sajat Kuntaruk International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Marilena. CM na Miam the Piba Pausel Amada High. Naminasin Lakbuda Lebak Asina Drug Mutanaba Amade. Ain kind of drug Pusilak Pusing Tingnaba Akanba Ming Jangle. Sahi Sigit him de share facts on drug safe life ne. Komsi Zahigo in a Fanda Masiki Makada sanction but Matokdai. Manipur you am the drugs in a Bagisang no monomagi hangalagli, school tamlipam hirosing Maraktaso, no monomagi drugs in a Bagisang hangalagli. Masiki Kudam among the Miam Thingnakre. Wairagli film Asida State Asikitongan Tonganba CSO NGO Miamna Langaka Tauranging Lokat Meneduna. Piva Masi Lakshan and Bapunda Honabinamba Sange. Mayai kaba chinjak Chingnaba Manipur up Ohilasi, Ibapandam the Lenga Kumza Lising and Taragani Pangi. June Sajat Kuntarukta scheme Amahdoki. Schemasi State Action Plan for Drug Demand Reduction ga Punsinhanke. Schemasi Mafung Fanasat Hanabalaga State Society for Prevention of Substance Abuse Manipur Semke. Drug Chingnaba Kudung Tinai Were and Manipurgi District Mapanda Central Government Audokba Nasa Muk the Verd Avian Suchanari. Drug Watogasi Mapung Pana Kokanapa Manipur like Manipur State Policy on Psychoactive Substance 2019 Semke. Manipur Chalai get a rehabilitation center ama Besnopurgi Sunu Sipaida Sunu Sifai Semkale. Masi Atumatam da Auragani. Hanadi Lana NGOs in the Chalai rehabilitation centers in the Tingnaba. Dragi Watokasi Chapchana Tingnaba Ngamnaba Sahishidaki Hodun local club singda. Manipur social welfare Gimakada Palising Taramanga Tarama Piba Auragani. Makatarakma Atopapau Amadana. COVID na maram oidun laikidraba singi khetriporan phangbada tax loraroi haina laugthokre. Standard income tax ek makada conference singi timeline sing makata na sangdoankhre. COVID-19 laying bagi sading tawbuda amso COVID-19 na maram oidun laikidabadagi. Laikidabagi khetriporan phangbada tax loraroi haina standard laugthokre. Tax fair kya na COVID-19 laying bagi makoi ge sading sing tawna ba makoi ge employee sing amso makoi bu yai phana ba khanbi ba sing dagi sel gi matik phangke. Hiramasidan income tax liability lahendanaba FY 2019-20 amasung thangnaba sahi ki manungda taxpayer amana employee natagna mioi ama hektadage COVID-19 laying nanaba ana laying isenbam phangpada maduda income tax lawdanaba warip lawkhre laibak thibadi taxpayer kya COVID-19 maram oidun laikhitre makha atopa pau amadasu promotion Pikharaba BOSEM amadi KOHSEM na lawba class 10 amadi 12 exam ki result July 13 phawbagi manungda lawthok lagani Pirakliba Mark the Chingnaba Leirbdi C-hntharklaba matung tongan exam thaba yagani. COVID-19 namaram oiduna Parikhya Pankhre promotion Pikharaba kumsi sahiki. Board of Secondary Education Manipur BOSEM naloba class 10 amade. Council of Higher Secondary Education Manipur KOHSEM naloba class 11 amade 12 ki Parikhya ki result lagliba. July Sajat Kuntramathoi phawbagi manungda lawthok lagani aina Education Minister S. Rajena phongdokre. Bavura da laiba Minister asik office da pangthokiba pawgi mifam amada. Minister Rajena Hai Kumsi Sahi oina COVID pandemic na maram oiduna. India pumbagi oina pangthokpa CBSE class 10 amadi 12 ki exam sing cancel tawkhibagi iroidana Manipur gi oina zo. BOSEM amadi KOHSEM na loba class 10 11 amadi 12 ki parikha sing cancel tawre haina lawthokibane. Masigi matungina Manipur ki education S ki commissioner chairman oraga BOSEM amadi KOHSEM ki chairman secretary amadi controller sing jawbu mi taraga mari ki assessment committee ama semduna evaluation ki thabak sing tawduna lakhe loinna KOHSEM ki chairman oiba amade BOSEM ki chairman oiba sub committee amamsu semduna promotion Pikharaba mahiro singe mark matau karam na pigadagi habigi matang da khana naina duna lakhe loinna sub committee sing asina mark pigadaba modality ki mong dusu lepthokle mang hai karigumba BOSEM amade KOHSEM na pirakliba mark adu da mahiro sing amade halaman sing na Chingnaba pendaba leirbdi BOSEM amade KOHSEM da wakatuna COVID laina khara hntharklaba matungda tongana exam thaba yagane. Exam adu da phangba mark na promotion da phangba mark tagi helak patarabadi promotion ki mark adu lawtholak exam mark adu pigane.
Class 10 की ओइना subject amada mark sama laibagi manungda kun amadi mahiroising aduna class tawrokpagi mawng matau yenglaga school singna pijab assessment mark ne aduga lemhoriba mark marfu asigi manungda kuntra amadi class 9 dagi 10 kabada fangkiba mark adudagi percentage logane aduga mark aduna class 10 karappa matamda thagi oina pangthokpa class test loinana sahigi pre-board exam singdagi yenglaga pigane Sairaga sida promotion piragani haina tabadagi form fill up nanghautre haiba wakat kya lagle masisu kari toba yabagi haibadu cabinet la puthokna khanaba yabra haibadu yangchingani haike Tokyo Olympic the gold medal loruk pangamba chanaroida loba crore hum piragani haina Tamil Nadu lenga lauk thogre Lakadurba Tokyo Olympic the gold medal loruk pangamba Tamil Nadu ge manung dalaiba chanaroi singda loba crore hum piragani haina ngasi Tamil Nadu ge Chief MK Stalin lauthokre agency ki paun hai gold medal loruk pasanaru sing dalenga lpa crore hum bi bagaloinana silver medal fanglak pasin lpa crore ani amadi bronze medal fanglak pasin da crore amam pirakan aina CM na lauthoke Chennai da pokhiba gagan narang India ki mot chindra kumja lising ani taragani thoi London Olympic da pangthokiba men's 10 meter rifles masana da medal laurokhiba aduna hauzik phawbagi on state asigi amata ngairaba medal fanglak sanaroi oire Panbayabadi Haryana ki Minister Manohar Lal Khadarna International Games singda medal lorok pasanaru singda Sports Department ga mari leina bathabak pigani ani jumjakas nabita pangthokeba malem gi Olympic Day ki thoromda lauthokebane khongdang asina nongna horok liba sanaru singda asoba inoda mahaplagani aike magha tarakbo atopa pau amadana anokbu oza lising ani da digital device piragani Delhi government 21st century asida oza singda anopa inut ama piraduna Handak nauna khankiba oza lisingani da mahiro singda ningthina takpi tambina bakidamak digital device oina tablets piragani aina Delhi ki education minister su oiriba deputy chief minister Manish Sisodia na lauthokre mana hai ki beda Delhi government na mahiro singda excellent education pinana ba khonari amasong oza singda tablet sing piga doriba asi masigi khongthang singi manungda amane angang singda oza singda tongan ba technique kya sinaduna hek piba yaba knowledge jahun gadabari amadi Technique learning process the technical gi oiba awat palaiba abasi khwadi gi khudong chadaba amani aina laugane mana makha taraduna hanasu lisingani taragani pan taramapan gi oina government asi gi makha da lairiba oza lising humpu chamanga yangai manga da su asigumba tablet sing pikharabani amasong pandemic asina maram oraga jariba makai oza amari mairoi sing laptop andana digital device sing asi gi mateng na lai tamangane The Wergi journalist Ani ki madakta UP da mocks thukaibagi video thadokpagi damak FIR Pankhre Uttar Pradesh police na the Wergi journalist Ani ki madakta FIR Pankhre Baravan ki the administration na elegant oina sai harba mocks ama thukaibagi documentary video ama phangdoktuna yeknaba sakhothalle haibagi damak FIR Pankhebani aire Saragasida the Wer na di jumpham jawtan maral chiribene aina amasung State government na journalist singi thabakpo crime onthokna maral sibiri aina haire Nobibo tonthanba wahising school textbook singdagi laphokadabani Kerela CM Mamang Zolda Kerala da domestic violence victim ahom sikhibagi matangda miyamna irang aurakpada mari inaba minister Pinarayi Biajanna Pangdokhibada State ke School Textbook sing revise tawragani amaso Nopi singbo hanthaba maongda sinaba uhai sing amade phrasing lauthokna ba yengsilagani aina haikre Gender equity gi wakhalon pol nanaba mafam sing aikoi ke school amri college sing da lehen nanaba thabak sing paikhalagani aina Vijayanna makhatana phangdokre Baragasida KIMACS ka wakhal taminnakhre Aina social media oriba Instagram da Khamen chtpa fina fruit oina design oina tuduna lilaga post tawjaruba adu aina khangjadabadagi soihibane tasengna aina lamdam sigi nat saktam phije chakchabu lana wonnanaba tawkhibana chade khangjawdaduna tawjakibani masina miyamgi thamoida noaitaba phaunkhiba adugi tamak ultra sanglen sana kononga made miyamda lale haijari amadi miyamnasu ngakpinana manolukjare Asigumba aikoi inat saktam da marang hanba thong asi matungda amuk hanna thoktanaba honaminasi aina miyam dasu ajare thawdoga siga mari leinana kanglei Indigenous Martial Arts and Cultural Society KIMACS ke isininaw ibung ipwa singna matungda tawdanaba
पाउता क्या पीबीरक्पगिदमक्तसु थागतजरी हाइजरिबा निंथौजम और्मिला थौदोक असिग मरी लेना पोस्ट थागतलुबा इसल असिना मियामदा लाले हाइजरिबा वफम असि तरामना ओगले मतुंग तरकपदा लमदम असिगी मसक नाइबा अफबा थबक थोरम कया तौरकपु ओइरसनो अमदी असिगंबा थोंग असि मतुंगदा अमखना थोक्तनबा लेबाक मियाम पुन्ना थौदांग लमिनसे मखा तरकपदा पोस्ट अदुगी स्क्रीनशॉट फोटो न चिंगबा सोशल मीडिया थागतुना अमुकहन्ना मरिंग मरांग हंदनबा होटनबिदनबसु हाइजरी हाइजरीबा थांजम सूरज सेक्रेटरी जनरल KIMACS अरोबिदा कंटेंट सिंग असिग मरुइबा पाउ खरा असिबा पाउ दमजरीबा Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yengbidibu punampak pathakasari channel asina tomda kanabade subscribe tawbidibusna subscribe tawbirambolina like and share tawbisu kabigon punamakpo amukana thakasari